Halo, salam sejahtera. Saya Kirni Taipok dengan nometrik PE 20160890 yang mengambil subjek HE 30303 Sosiologi Alam Sekitar. Video ini merupakan salah satu penilaian yang perlu dilengkapkan bagi memenuhi penilaian bagi subjek ini. Video ini bertemakan isu alam sekitar dengan tajuknya yaitu pembuangan sampah. Menurut Aldo Leopold, beliau melihat alam sekitar sebagai komuniti yang merangkumi manusia, hewan, tumbuhan, dan lingkungan secara keseluruhan. Beliau menekankan konsep etika lingkungan. Pembuangan sampah sarap merupakan salah satu isu alam sekitar yang sangat serius karena ia boleh mencemarkan alam dan membahayakan kesehatan manusia. Amalan pembuangan sampah yang tidak terkawal boleh menyebabkan pencemaran air, udara, dan tanah. Buktinya, pembuangan sampah sarap yang tidak terkawal, terutamanya di longkang, ia dapat menyebabkan pencemaran air. Air yang tercemar boleh menjadi tempat perkembangan bagi nyamuk Aedes dan yaitu pembawa virus dengue. Oleh itu, amalan ini dapat meningkatkan risiko penyakit dengue kepada manusia serta memberi impak negatif kepada kesehatan masyarakat setempat. Terdapat beberapa faktor yang menyebabkan pembuangan sampah sarap ini berlaku. Yang pertama adalah kurang pendidikan dan pengetahuan tentang sampah yang menyebabkan masyarakat kurang peka terhadap impak buruk pembuangan sampah. Contohnya, jika seseorang tidak tahu bahaya pembuangan plastik, maka mereka akan membuangnya secara tidak bertanggung jawab. Yang kedua adalah sikap tidak bertanggung jawab juga menyumbang kepada pembuangan sampah. Individu yang tidak peduli dengan lingkungan membuang sampah dengan sembrono tanpa memikirkan kesannya terhadap kebersihan dan keindahan tempat tersebut. Yang terakhir adalah penguatkuasaan undang-undang yang lemah boleh memberikan ruang kepada orang untuk melanggar peraturan dalam pembuangan sampah tanpa konsekuensi yang serius. Contohnya, jika hukuman bagi pembuangan sampah tidak efektif, maka masyarakat mungkin kurang berkeinginan untuk mematuhi peraturan tersebut. Terdapat beberapa faktor yang menyebabkan pembuangan sampah sarap ini berlaku. Yang pertama adalah kurang pendidikan dan pengetahuan tentang sampah yang menyebabkan masyarakat kurang peka terhadap impak buruk pembuangan sampah. Contohnya, jika seseorang tidak tahu bahaya pembuangan plastik, maka mereka akan membuangnya secara tidak bertanggung jawab. Yang kedua adalah sikap tidak bertanggung jawab juga menyumbang kepada pembuangan sampah. Individu yang tidak peduli dengan lingkungan membuang sampah dengan sembrono tanpa memikirkan kesannya terhadap kebersihan dan keindahan tempat tersebut. Yang terakhir adalah penguatkuasaan undang-undang yang lemah boleh memberikan ruang kepada orang untuk melanggar peraturan dalam pembuangan sampah tanpa konsekuensi yang serius. Contohnya, jika hukuman bagi pembuangan sampah tidak efektif, maka masyarakat mungkin kurang berkeinginan untuk mematuhi peraturan tersebut. 3, 2, 1. Pembuangan sampah akan mendatangkan kesan terhadap kesehatan manusia dan juga terhadap ekosistem.
Bagi kesan terhadap kesehatan manusia, pembuangan sampah sarap yang tidak terkawal boleh membawa kepada pencemaran air dan tanah, dan ia akan mengancam bekalan air bersih dan kesehatan manusia yang bergantung kepada air tersebut. Contohnya, jika industri melepaskan bahan kimia berbahaya ke dalam sungai, ia boleh mencemarkan sumber air yang digunakan untuk minuman dan juga pertanian. Pencemaran ini dapat membawa kepada penyakit dari air yang membahayakan kesehatan manusia. Bagi kesan terhadap ekosistem, pembuangan sampah sarap dapat menyebabkan kerusakan ekosistem di kawasan sekitar. Ini melibatkan kehilangan spesies flora dan fauna serta gangguan kepada keseimbangan alam semula jadi. Contohnya, pembuangan sampah plastik di laut dapat merosakkan terumbu karang dan mematikan hidupan laut. Ini akan mengancam kepelbagaian biologi dan juga kestabilan ekosistem laut. Terdapat beberapa langkah untuk mengatasi isu alam sekitar ini. Antaranya adalah mengadakan program pembersihan secara berkala, di mana melakukan program pembersihan rutin dengan melibatkan sukarelawan dan juga pihak berkuasa tempatan. Contohnya, mengadakan hari pembersihan secara berkala di mana komuniti tempatan bersatu untuk membersihkan kawasan tersebut. Seterusnya adalah memberikan pendidikan dan kesadaran terhadap masyarakat dengan melaksanakan kampanye kesadaran untuk memberi tumpuan kepada kepentingan penjagaan alam sekitar. Contohnya, sesi taklimat di kawasan atau pengajaran program pendidikan awal mengenai kesan negatif terhadap pembuangan sampah di mana-mana kawasan yang terlibat. Pihak berkuasa juga perlu meningkatkan penguatkuasaan undang-undang terhadap amalan pembuangan sampah yang tidak bertanggung jawab. Contohnya, memberi denda yang ketara kepada individu atau peniaga yang didapati membuang sampah secara tidak sah di kawasan yang berkaitan. Alam sekitar kita adalah warisan berharga yang perlu dijaga. Hutan menyokong kepelbagaian hayati, sedangkan sungai dan laut memberikan sumber kehidupan. Perubahan iklim menuntut tindakan segera untuk mengurangkan kesan negatifnya. Pemeliharaan sumber air, pengekalan hutan, dan penggunaan tenaga lestari adalah langkah penting. Kesadaran dan usaha bersama komuniti dapat membentuk masa depan yang lestari untuk generasi akan datang. Jaga alam sekitar, dan alam sekitar akan menjaga kita.